Assalomu alaykum, hurmatli. Tez qavar, yana el qavar, kanalimizning ko'ruvchilari. Qutmanda kuningizlar bilan. Mana ke jazdan oldi menen Ramazon oyining bitishi menen biz bugun Qo'chqor bozoriga kelib qolgan chaqimiz. Jazdan oldi menen Qo'chqor bozorlarining bog'lar qanday bo'lib o'tadi? Qo'ylar, botamaldar degile sizlarga o'shoni chaqildirib bermoqchimiz. Kanalimizga qatnalib, like, kommentariydan so'z yazıp getinizler. Anda biz videonu başlayalım. Bu yerde Qo'chqor var ki, baylangan semiz mıqtı. 14 minge soru odat, bayke özü beri beydet. 14 minge. Bağızdır. Yetti gün çinim ne? 14 jarım bolso berem dep bayke özü beri beydet. 14 minge beri beydet. Mına get uganda. Qo'chqorda qozu Qo'chqorların bağırsı üstünde bol odat semiz. Мына кете ондар ургач 4 түш койдуп, канчада отасы ушу койду я? 12. Болуш элеби? 11.5 болсо бересе? Мына кете ондар койлор ушунда экен. Канчада отасы я ушу? Козуну койлорду я. Тиштери кандай ушулар? 2 түш 4 түштер. 2 түш 4 түштер, э? Болушу канчага бересиңер? Болушу барына 12. 12 миңден беребиз деп мына кете ондар. Ак койлор. Козуну койлор туру, э? Мына кете ондар негизи Qo'chqor базары аябагандай чоң. Жана мыкты базарлардын бири десем жаңылышпайм. Бул жагынандагы сыртка чейин малдар сатылат. Бул жагынан ичине киришет мынакей. Ошол себептен батпай калабы же айтор малдын көптүгүнүн айынан сыртка чейин соода болот. Сыртта өзүнчө ба, ичте болсо өзүнчө ба. Эми сырттан сиздерге бир катар азыр койлорду көрсөтүп тартып беребиз туугандар. Қозы Қо'chqorлар, 2 түш Қо'chqorлар қанчада отасыздар? Қанча? 3-та отасыз, 20-да отасыз. 20-да отасыздар, э? Болушу қанча бересің? 17 отасыз, да, 5 күн артын. 25, 25. Бұлар байланған ба? Байланған. Қанча байладыңыздар? 5 ай. 5 ай байлап тұрсыңдар. Қозылы қойлар бар екен тұрғанда. Қозылы қойлар бар. Қанчада отасыз? Иә. Қанчада отасыз шулар? Мұны 15-те отам, мұны 12-де отам. 12. Бұлар өле шында, иә? Үшеу істеймін, алам біраз. Бұлардың жастары қандай, иә, бәк? Біраз 4 түш, біраз түшке тоқтаған. Мына кетіп андар. Бұлар шында екен, Қо'chqorда. Қанчада отасыз, бәк, шу қозы? 11. Бағылаңдар да. Ұрғачы еркек? Еркек. Бұл шулай 11-де отасыз. Біраз түш береді, Қо'chqorды қой, иә? Мынакей тугандар 11 деп атам дейт сүйлөшөбүз дейт. Канчада отасыз? 25 деп отам. Болушу эле. Козу Qo'chqorлар дейт. Бир аз түшүп берем дейт. 25 миңден деп атам дейт. Сиздин кой канча эй баке? 30 миң. Тиши кандай мунун я? Төгөрөк. Төгөрөк экен. Парадо кандай бул койдук? Парадосу кандай экен бул койдук? Арашан экен. Болушу канчага бересиздер? Жамынча түшүп беребиз дейт. Канчада отасыз байкы ушу Qo'chqorда? 40 болду. Парадосу кандай? Парадосу 40 эле. 40 эле. Канча байладыңыз байкы ушу? Канча байладыңыз? 4 ай байланды. Бир аз түшүп бересиз, э? Алчыларга. Кеми бар. Кеми бар экен. Кеми бар, кеми бар деген. Текене. Бул эркек улак экен, 5,5 миң деп атам дейт. 80 миң деп атасыз, э? Парадасы кандай ия? Арашан. Арашан экен. Чистый арашан, э? Канчада ия бул? Жашы. Жашы канча? Төгөрөк. Төгөрөк экен. Байландыбы же байланбай эле? Байланды. Канча байладыңыздар? Канчадан бери дейсиз? 2 жылдан бери. Февралдын башындан. Февралдан бери. 2022. 2022 февралдан бери. Же 23, э? Мына кетип атканда. 80. Февраль, март, апрель. 2 ай болуп тур байланганына. Бир аз түшүп берем дейт, 80 деп атам дейт. Пай. Канчада отасыз эчкилерди? Эчкилерди өкөнү 14. 14. 7 миңден деп атасыз, э? Булар боз же кандай? Боозун билбейм. 7 сойгулай. Сойго жарактуу дейт. Тиши кандай эчкилердин? Жаш. Жаш. Улак эле окшойт, э?
Eşki. Bir eşki. Koylarınız, koylarınız kaç? Koylar bu 12, bu 10. 10. Biraz çüpürestir ya, alçılar buldu. Alçı olsa çüpüre. Koyunuzun dışı kanday? Yaş koy. Yaş koy. Allah razı olsun, çok rahmet. Bu koç kordun yaşı kanca ya? Yaşı. Kozule? Para odası kanday? Şahman Sarı menen Arashan aralaş. Bazı kança oldu gene mi? 70'te odası. Eğer alçılar bozdu, düş biraz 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 ha. Nömer boz aytıp koyunuz. 0500 0500 03 03 87 47 47 Nake tukundar. Qayırlı beriñizler eğer jaqsa uşul koçkor. Qayaqtıqı ya? Tengdiki. Koçkordukı le? Tengdik aylıñ ken tukundar mına. Bu koçkordu kança odası ya bayke? 45'te odası. 45'te odası da? 45'te odası. Para odası qanday boldu gene? Para odası kisar. Kisar ha? Jang tuğruk sayı odası. Koçkor kılsa bolçu dan kan? Bolot. Naket onlar aylantıp bolçu bir. Kisar deyit. Azı nomerin sura peredi sizlerge. 45'te otam deyit. Biraz tüşpürez alçılar bolsa. Tüşpürez biraz. Nomerleri bolsa ayıp koysanız. Kayırılsat. 0706. 0706. 46-46-22 46-46-22 mi naket onlar? Koçkorduk ule? Koçkorduk ule. Koçkorduk ule deyit. Koçkor. Naket onlar uşul. Eçki alınıp duru 10 bin aldık dedi. Eçki yaşıp ben ya. Evet. No no, kozunda aldığınız tarım. Evet, çok oldu. Kaçı aldığınız tarım? Bakılan gene? 13 oldu. 13 oldu. Berekesin versin hemen. Urungan gal aldığınız tarım. Evet. Allah razı olsun, berekesin versin. Yakışı mal bozun ha. Bakayım onlar. Koçkor pazarında koylar şunday kızı jür, tarizde jür odat. Pazarda kırağınızdır hemen. Koylardın bağların sizlerge bilip ergen hareket kıldık. Emi inşallah sizlerge hazır bodo mallardı dağı tartkanga ülgürüz. Uylardı, torpoktordu, jalpısını alıp parağında jılkı bodo mallardı tartıp ergenge hareketimizde cazaylı. Bizdin kanaldan alıstı bağınızlar. Söz türde kolduğunuzlar, jakşı oy tileklerde cazıp, like'tan bazıp ötünüzdür. Kanalga söz türde kattalınızlar. Hazır sizlerge Koçkor Bazarı'nın bodo mallarını tanıştıravız. Bağların bilip ergen hareket kılavız. Koçkor Bazarı'nın bodo mallarının bağlarını bilip ergen hazır. Uydu kaç adı dostlar? Boğuz bu ciğer. Kızır bu. Boğuz. 80 bin de odası be. Yaşıgın da ya. Yaşın dili bilmiyoruz da. 80 bin. Biraz düş bir ezin herce. Düş bir ezin. Alçılar gay. Urgaç. Urgaç torpokta kaç adı odası ya? 45 sıra odası ya. Biraz game var ha? Game var da game olacak olmak bile. Ne kadar tamam ben 45 de odam. 60 de odam. 60 ha? Yaşı kanday? 1 yaş. 1 yaş ha? 60 bin de odam tuttum. Bunu kaç adı odası? 40. Yaşı kanday? 4 aylık. 4 aylık ha? Erkeği yok şayda? Erkeği. Erkeği. Kaça veriyorsun sen bakıyorsun? 40'ta. Bolu şöyle. 40'tan gelince o ha? 40'ta sorup durursan. Verim de olur. Merak etme onları. Bağlar şunda iken. Kunacın mı baygılar? Evet. Kaça da odasın? 70'ten de odasın. Muz olsun bile ne? Muz olsun bile. Evet. Bolu şöyle. Biraz şükür. Biraz şükür ezler. Az sizlere muz olurum gürsüttük. Ekonun muz olsun iken. Muz olsun varken. 70 birazdan şükür ezler. Can ile olsa gerek ya tuğulganına. Koç kurduk ile. Ne gerek var? Kunacınların bazı şunday oladı. Birinci tuğutlar da dur ağa. Birinci tuğutlar ha? Birinci tuğutlar. Bu kadar ha bu da? 62 bin değil. Kaç yaş bu? 1 yaş katı oldu. Olup aldı. 1 yaş katı olup aldı dedi. Biraz şüphe ezce. Boluş ile 62 ha? Boluş ile 62 bin dedi. Nömeri bol sayıtı koysanız bulut bakayım. 707 707 32 36 27 32 36 27 Nakete olanlar eğer sizler ışıl konu açın ya olursa ışıl bu kağıcı akkam olsa çalıp söyleşi verin ister. Kurgaç torpuktor kaç adı olursa? 35 35 ya bol ışıl evi ya biraz çöz çöz biraz şüphürüz ya 35 bin diyen de olup nakete olanlar koç kurta Kurgaç torpuktorun bağısı Kızır sevin uylar kaç adı olursa ışıl uylar? Her birin Ne olun? 140 mı diyor da ze? Bolu şile 140 bu ayge. 135. 135 bolar. Kaça bayladınız tarış? 6 ay. 6 ay baylanmanı kerime kedi. Bunlar da kaça çüpres? 120. 120. 120 milyon. Yaşlar kanday ayge bu?
2'den tuğan değil. Çoğun uyuları ki. Kaçada otası baygı şu hangi ise? 130 bin. Bayladınız mı? Bayladınız mı? Hınımız kaça? Kaça deyiz? 80. 80 bin. Bunların yaşları kandayız? Yaşlar, morik, altay bayladınız. Yaşlar top bulundur. Altay bayladınız mı? Koç korduk öyle? Karakol. Karakol? Allah razı olsun. Ne dedi bunlar? Kaçada otasın mı? 55. 55? Erkek ha? Erkek. Erkek turpa. Oluşu ile? Oluşu 51. 51 olsa beres. Beres. Erkek turpa okuyun tuğandır. Koç korduk o. Kumdu ayılınak. Kınacında kaçada otasınlar ya? 55. 55. O arkasınç? 60 mi otasınlar? Oluşu ile? 55 bunu ko. 50 bin gibi bir emlik mülaketi onlar. Koçkoru'da kunacınların bağları şunları ulatmıştı onlar. Alanta bir tart verip koyduk. Mülaketi onlar. Çar bakken değil mi? Nomerler bu sayıdık oğuz belki. Kızıkkanlar alat değil mi? 703. 0703. 84. 84. 81, 73. 81, 73. Koçkoru'da kule. Çolpan aylını koy. Çolpan aylını. Mülaketi onlar. Kızıkkanlar şu nomerimle baylaşı verinizdir. Erkek torpoqlar da qanchada odas bu aka? 100 ming odam. 50 ming den, ha? Bolish ile. Bolish. Tamamdir. Qancha aylik bular? 11 aylik. 11 aylik. 95 ming deb atas, ha? Qancha tutdi? 3-chi tutdi. Muzozu urg'ach. Urg'ach ekan, 3-chi tutdi. Bolishi qancha beres? Bolishim 90 bo'lsa bermi, qista 90 bo'lsa. Surovcha? Surov ketdi, baver beradi. Berbedi. Qochqordin o'zinikini. Yok, gelgen iki yaktan. İki yaktan gelgen, he? Nömer bu sayıdık mısınız? Eğer alçılar bu çalışırdı. 709. 0709. 89. 89. 8140. 8140. Buna git oğandı. Tengdik. Tengdik pazarınıkı. Tengdik aylınıkı. Eğer sizlerge uşunday muzolu gerek bulu oturgan bolsa, tömendegi nömerge baylanışıp alsanızlar bulu oturgan da. Uyacak şıkken, he? Çoğun. Dağı sülüşet, abet alıp üretken de koy. Allah razı olsun. Şunday çoğun bu kovar ken. İyisi çoğu ken bro. Gitti de açat bir hafta var. 205 milyon gitti de. Çoğun bu kovar ken. Kança da otası şuluydu? 85. Yaşı kanday bu uyuz? Altın tuğun. Altın tuğun. Oluşu kança? Sakı. Sakı eştik. 82 olsa verim. Dolu da sağdır attı. Nömeri 0707 94 94 91 50 91 50. Koç korduk öyle? Nakit uandar şunda iken. Bu dolu uyların bağısı. Bir yaş kaç kola? Vardı erkek torpoktor. Eki oru kaçı, eki çette erkek. Oğul eki çette erkek. Kançadan da odastırıyormuş bu balların? Bunu 45 bin odam. 45 bin. Bir yaş kaç kola? Boluş ile. Boluş ile. А, ургачларын канча деп атасыз? 28 ден деп ортодогу. 22 ортодогу ургач. 28 ден деп атасыз. Алчылар болсо, бир аз түшүп бересиз, да? Ага, түшүп бересиз. Мына кеми бар. Кеми бар экен туугандар. Эгер сиздерге ушундай торпок издеп жүргөн болсоңуздар, же керек болуп турган болсо, номерин алып берели. Номер болсо айтыңыз. 700 28 28 40. Мына кеми туугандар, ушул номер менен баарлашып, сүйлөшүп, эгер жакса алсаңыздар болот туугандар. Коч кордук эле, э? Коч кордук. Мынакей туугандар, Кочкор базары кызуу. Кызуу жүрүп атат. Сооданы караңыздар эми. Мынакей сиздерге уйлардын баасын, торпоктордун баасын билип бергенге аракет кылдык. Каналыбызга катталып, сөзсүз түрдө лайктан басып, жакшы комментарийлерден жазып кетиңиздер туугандар. Сиздерге эми жылкылардын баасын билгенге аракет кылалы. Биштен алыстар азыр сиздерге жылкылардын балаларын билип берген аракет кылалы. Кочкор базары 2023 жыл азыр болсо апрель айы. Күнгө карай суббота, кыргызчасы ишемби дегендей. Вот тайлардын баасын билелич. Эркек тайларбы? Эркек. Канчада отасыз? Маякан 38ден суратам. 38. Болсо 45. Ну 45 ортодогу, э? 26. 26. Кичирээк, э? Мына кетип анда тайлардын басы ушундай экен. Эркек барбы? Барбы. Эркек тайлар ушундай болот атугандар.
Nasıl? Bir yandan da tartıp oldu. Cevah taylar değil mi? Maket olumda. Erkek taydı 45 bin adam. Bolu şile mi var? Şöz. Biraz. Game var ha? Koçkordu kule. Ad başına. Ad başına kent olandır ama Koçkor pazarında. Erkek tayların bazı şile ulattır. Kaç adı odası var ki o şile erkek taylı? 35 ha? Bolu şu. 34 göberesi. Koçkordu kule. Hmm. 34 göberem deydi. Maket olumda. O aygırdı. 150 bin kalıptır. Kulağa çalıp yürgenin aygır iken nasıl can? Keminden geldim. Bir aksı ya? Canası sahiptir. Canası sahiptir. Sekiyor bu. Okey tamamdır. Mıhtık emme görüktü. 150 kaldı. 150 kaldı. Okey tamamdır. Canası oldu bu ayda. Ama canası. Kança da odasın? 105 lira. 105 lira. Soru batacağım? Ama. Kança sıra? 95. Oyunuz kança olur efendim? 100 bolsa burası. Kaç kordu kule? Kulden geldi. Nömer bolsa ait koysanız bulat. 709. 709. 05. 05. 95 15. 95 15. Buna kettin olanlar kısılın. Ası iyi ala durganlar bozu. Şu nömerge çalınız da. Eğer şu cılıkı caksa sizlerge. İyi tay. Erkek tay. Erkek tay. Kança da odası? 50 sıra otağız. 50 bin sıra otağız. 45 işte. Baylağa mı? Sizin oyunuz özü 50 ya? Tokolu oğlu. Tokolu oğlu. Baylağansız. Baylanmasınlar onunla. Kırgız taza baylanmasınlar. Koç korduk öyle. Koç korduk öyle. Özüstük öyle. Nömer bolsa? 501. 501. 78, 87, 53. Daha taylar var yüde baylağa. Mekete onlar. Şu nömerge baylanırsanızlar bol. Daha taylar var dedi yüde. Eğer sizlerge tay gerek bol oturgan bolsa. Bolu şu? Bolu şu 45. 45. Buna geldi oğlanlar. Ben tepkiler. Bo- bayladınız mı? Kança bayladınız bu taydı? 4 ay oldu. Kança da odası? Bolu şu? 60. 60 bolsa veririz. Sıra açığa. Kança verdi? 56. 56 verdi. Vergen yoksa? Semis taylar oğlanlar. Bası şuna geldi. Para odası apalı uza? Apalı. Kança minde odası mı? 90 verim. Özüm gösterdim. Asıy asıy boldu hoca bolgon yok bu. 3 asıy. 3 asıy ya. 3 asıy ekan. Koç kordu kule. Ujaqtin berekü. Ula kaçıyor ki düşpe. Ya bak. Ula kaçıyor düşpe. Çok. Ula kaçıp ete. Yürüş var. Sal körgön. Yürüş var. Çoğ basık. Nömer bolsa aytıp berinsiz bay. 708. 708. 3188 63. 3188 63. Maket olanlar. At korumga dayar be. Ал берсеңиз болот. Кайсы эме алдым? 100 деп отам. 100 000 деп атасыз? Сенден бе? Канчасы эми? Айыр. Бышты эле. Жасқа бышты. Эми бышты болот, да? Жок, бышты асый саятмы? Бир асый саят. Ии, жаксы. Мына кен. Болуш эле 100 бе байкен? Жок, 95. 95. Канча баа берди бай? 90 берди. 90 берди, бербей атасыз. Коч кордук эле. Мына кен, коч кордук эле. Номер болсо айтып коюңуз байке. 0700 38 67 63 мына кетгендер ушул номер менен барлашып алсаңдар болот эгер ушул сиздерге жакса 75 деп атасыз ушул бейле байтал 3-тү тууган экен быйыл кызыр экен ат коромго байлай тургандар гана даяр бей экен да болуш эле 75 бу аке 70 70ке болсо берем дейт аке бейлер Kançağa verdiniz mi Baykuş'un? 171. 171. Para da olsa kan değil mi? 54 çıkanız var. Para da olsa. Kançağa verdin deyiz? 171. 171. Yaşı kan değil? 5 asır. 5 asır. Bu da? B, mingi. Mıhtı kene? B eken tuğandarı bu. Mingi. Baylansa da girek he? Yok. Bunda öyle. Baylı olsun. Bu yıl kızır okşaydı. İyi, hazır kızır. 104. Maket onlar, beyler üstüne ulattır. Beyni 90 bin de otası. Boluş ile. Boluş 85. Yaşı kandı. 7 yaz. 7 ası ya. Bu ile boğaz bu. Hızır bu. 75 bolsa verem deyse. 85. 85 bolsa verem deyse. Maket onlar, beylerin bası üstüne ulattır. Ceska kuna ne? 70 bin de otası. Kança veresin? 65 bolsa veresin. Maket ondar. Kunanların bazı şuna yol attı.
Kaç aylandınız mı ki Kunan'da? 3 ay. 3 ay böyle. Kaç asır otasın? Son bosa veririz. Bana verim atacağım. 85 verim. 85 mi verim atacağım? Verim atacağım. 90 bosa veririz. Kaç kordu kule? Nömer bosa aytık mısın? Eğer kızık kandar bosa çalıp alıp kalışı mümkün. 705. 52-01-94 Sultan Bayke özmene baylanışıp alsanız dar olup tuğandar. Eğer sizlere ışıl jılkı jağa tırgan bosa. Jaska Kunan ikan. Bıştı. Bıştı bolat ha? Hazır Kunan. Jılkına kança da odası peki? 100 sıra atam. Bu jaska bıştı. Asi. Bir asi sayat ha? 100 bin de odası. Kança veri odat peki muşu jılkına? 92 veri. Berbe yatas. Berbe. Kança veriladınız değil mi? Satı alga ben. Hala o satı alsın. Haa alıp satı öyle. Kança kaldınız bay? 90 kaldı. 90 kaldı. Kança kaldı verem deyiz? 95 bozu verem. 95 bozu verem deyiz. Bu kaç ayın algansız da? Maket uğandar. Şuna yolu attır. Maket uğandar. Biz sizlerge bugün Koçkor Bazarı'nın bodom aldarın, jılkıların tartıp ülgürdük. İnşallah sizlerge jakty dep işenem. Söz türde like'tan basıp, komentarden yazıp, kanalıbızga katılıp, koldop ketiñizder, özüñüzdördün pikiriñizderdi yazıp degende. Kuday buyursa sizlerdin kızmatıñızdardabız. Koldon kelse daima tartıp sizlerge malumat berip turabız. Salamatta turuñuzdar. Кийинки базарларда жолугушканча.